Zoom Bali, suksma sampun hadir. Mriki, mriki. Dewa Ayu Sekar, suksma sampun hadir, tolong di-share. Oh, lawan. Mana lega aja, tembus jalan. Yang kata. Coba deh, Mas, tulang singa di Tomang tuh, mukbang itu. Mukbang cak ini ada kesenian Bali. Mukbang itu. Beli apa? Hah? Beli apa? Kesenian Bali. Oh, mau belanja? Oh, bentar nih, mukbang itu. Ayo. jani bo, jani bo. Kalau. Hah? Oh, nggih, nggih. Sap kan? Nggih, nggih. Ada sepan. Ada guyu-guyu. Ini random. Yang gila dibuka. Ayo. Eh. Ya, susah. Udah deh. Ayo, ada orang. Wih, rando. Kok kameranya ngarang-ngarang? Rando. Apa tuh? Oh, balong, balong. Apa yang mau gimana? Duduk, Mas, duduk. Mana? Video juga kan? Anjay, anjay, kali. Bukan ada. Balé Gladiator mriki. Wijaya niki ring Tengkulak Tengah niki ring Pura Dalem. Tambah. Déwa Gedé Calonarang ring Tengkulak Tengah niki. Angga MKP lawaknya. Oh, Mico, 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 Kribo, Keceh. Lokasi ring Tengkulak Tengah, Pura Dalem. Oke, kayaknya ton sampai mengikuti lapangan, Bang. Ini carane. Masih yo. Kéngkén tuh modal. Tuh, kéngkén. Kéngkén modal itu, Pak. Kéngkén itu. Ngintip jangkrik ada anak. Ngintip jangkrik. Ngintip jangkrik. Jangkrik. Bakalan lagi dah. Ini jangkrik. Sandal. Sandal. Opa, terima kasih. Cek Jun, gas kan. Semangat, semangat. Menyala, wi. Boleh, semua boleh. Mobile Legend nih. Aduh, semangat. Ayo, Ji. Aja lagi sih. Sudah, semua. Nanti diputusin nangis. Oh, kapan ini? Hah? Oh, kapan goreng? Ini ada ragané. Aduh. Mana baru-baru itu ya. Lawaknya MKP, lawaknya. Namanya MKP. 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 Minggu Sudah, sudah, cuma minggu. Pecah. Bagus, oke. Itu sing live horor mangkin, itu yang live horor mangkin. Yang nonton ini. Dirindu, paus dirindu. Dulu man live di horor tuh. Di channel nih. Kirim. Paus sih. Lagi paus yang bawa. Lagi paus yang bawa. Mau ngirim paus. Sing foto. Video. Sing kal. Jadi yang mana nih? Kal tutup ya. Bin jauh, bin dekat. Alih video ini di video cakep gadang. Di dulu mau maafin. Langsung seruan boleh. Anu empat tinggi aja. Angela, Angela. Ini cara gimana ya? Angga niki Calonarang. Calonarang Jaya. Repo. Aduh. Wajib tuh. Kipa koinnya pesuang. Ya, ada, ada. Ya. Di maco tuh. Di maco tuh. Terima kasih. Lagi. Ini mah. Oh, ada di 100 poin timpal. Terus, anu, terus, sampun Wajib penyalon, wajib pengiwuh natan. Waduh, waduh, jin setan dedemi. Mamuluh hanya-hanya. Tan wani parek lawan sira Walunata. Sira rama ya mimin nari mata sembah. Belum, nah, mana-mana, acik tanggip, nah. Wari Wijaya, sira rama ya mémé kaya mangkin, apa gatra katon dinganiku? Aduh. Sing igang ya, doa menonton baik, Mas, ya, perlu helm. Ayo kita, ayo kita. Delak ke YouTube. Kesuwun ini. Cuma 20.000 kan. Wali wara. Watekaning ini larang poinganika. Ayu mangku, ayu mangku. Mangké édan atangi adan kawingking lu, kawingking lu. Sira rama mémé pipraya lumpang pakaluksan. Isi kéné. Watekaning larung poingané. Waya nunane paria. Sing ngidang, sing ngidang. Mangké enak kubar, enak kubar, ngapa kelawan sira rama ya mémé. Sigra. Apa niki harus Singgih pakulun sastra. Siap, Apa dini tanian sira rama ini? Ikneng ngakena kuingan itu makan. Mapanan rahat kang dina lawan. Nyai, nyai, penjuruan. Sing pelih. Apa mawinan kita? Apa mawinan mémé namun nyai ajak? Kadang ngerti dia memang. Yang ada sangkan tu je. Ya, ya dong. Ya dong. Mapan ada ané sarat karaosan mémé kalawan ai kalawan. Abesik. Liang méméné dini, dini lah. Ané ngawinang liang sing liané. Ri suba mémé nandeg. Adi betul, dini lah. Héh. Jujuk pernah, no. Makejang. Oh. Para sisia-sisia mémé. Para pertanyaan. Bakti kelinggih. Kaja manusa. Yén sétan tetep mamula hanya-hanya kateganing déwata nawa sama sing mandi tekén segala. Tuh mawinan mémé liang. Sing para panjang, para jatuh, makejang bakti kelinggih mémé. Wah, sing nyang. Jadi sing nyang. Kéwala. Oh, benar. Gumengut ri kelaradira masarira. Posisi, posisi gini. Oke. Sana, ya. Liang masih ngelah pianak jengeng. Ané madan Diah Ratu Mengawi. Ané jani seperti ini. Monto pemimpin suku mati-mati. Yang nanti Diah Ratu Mengawi. Pangidang dia dadi Prameswari itu dia. Kéwala. Yatian brahmantia sira sesek sumekel mereka mangkin. Apa ditanya makan? Sing bingeh. Né Diah Ratna Manggali suba katulah panglamari Diah Ratna. Nyén nak sing ngaé denek, nyén nak sing ngaé sesek sumekel. Nah, menjadi sing ada lempeng itu méméné ngayayang dalem. Nak sing kena ban sangkan baya bakal kena. Sing kena ban pakéwuh ké bakal kena. Né jani nyai. Mau nyai lunas ica ditu di kayangan dalem. Pang Idang ngerahayu pejalan. Pang Idang ngerahayu. Nah, yan itu mangkana adan sigra-sigra punika perwatané kayangan dalem. Sira rama mémé diporaya angan tengah kedep, anak kedatuan. Wah, ada nu maris, ada nu maris, ada nu maris. Sigra. Sebelah ke dinding, nah. Viralin niki kayak niki. Iya, semua. Yoel, terima kasih. Mang, Mang Yoel, terima kasih, Mang. Rahayu. Media nyatau semua. Jian, terima kasih. Woi. 13. Bang Kulak Tengah. Oke, sami. Uling tuni jam 7 pang mulai. Seret. Jam tengah putus, jam cak suung kali. Wah, ribet. Kéwanten, mangkin sampun akéh. Merasa liang, merasa gargita manah. Dong napi ané makawinan? Napi ané ngranayang? Dan wénten tios. Duaning wénten raris titiang niki. Belum apa ingat? Ngiring adi marganané pati. Ngiring adi marganané pati mani niki ring Jakarta. Yén baosan indik kawéntenan tak kalah nama. Pasti minggu yang lalu. Dan nyandang malih. Dan nyandang malih cedang. Gelang santet ya, Tina. Nika anu. Iya. Tuh, sing ada jeroan. Ya, nawang, ya, nak kene lembu. Antisipasi sejak dini, no. Lebih ada. Ada. Iya. Ada kejadian. Oh, kita bukan. Jadi bagian Bang Terus ya. Ayo, kembali ya. Abang. Be, ya, nah, misalnya, ya, tapi kan bawang aja itu apa di kantong, hal-hal yang lain ya. Antara percaya dengan sing tadi, tadi tahu tadi sing. Om Swastiastu. Itu kan apa banyak, Pak? Pasti. Ya. Artinya sing, artinya sampun mana? Kawan, artinya yang jatuh. Sing ada pada boleh. Bukan raga artinya bisa, artinya nawang bisa. Antisipasi, lebih baik antisipasi daripada mengobati. Kan wénten dalam kasihan alit. Soalnya sarung ban kan basah gelem karena kita Sanggra pun sebenarnya. Om Swastiastu. Wih, semangat di belakang nih. Om Swastiastu. Wadah, sing agama Hindu nih bajang-bajang. Betawang. Pedalam, pedalam. Ada yang kembang api kan? Kembang api ada dua tuh, Dad. Om Swastiastu, kayak cantik. Ah, mau kita bah. Spesial. Om Swastiastu. Wih, galak sana, Pak. Bernadang, Pak. Yén sampun sakadi sapuniki. Semangat. Kita kalaning ngangun ané madan upacara yadnya. Niki sampun yang disebut dengan sebagai generasi penerus tradisi umat agama Hindu di Bali. Ini masih lima, lima anu ini. Halo, Dek. Ini sing pertama. Oh, cari Om? Enggak. Kau mau menari bersama Om bareng-bareng? Bisa bahasa Bali? Mau ke mana? Bahasa Bali, Dek. Mau ke mana? Oh. Eh. Iya. Iya. Weh, gedé saja minta. Aduh, demen atin titiang. Napi makawinan titiang demen? Duaning kantun kayang mangkin. Yadnya tan putus-putus. Wah, lep nih goreng, goreng anu putus-putus. Goreng anu nih. Duaning raga. Niki kenah. Ke bawah tadi ulap. Sing ditegah lampu. Duaning napi, duaning wénten kantun yadnya kadi mangkin. Silih sinunggil sané kabaos upacara Déwa Yadnya. Tapi malih titiang. Polih ngaturang ayah niki. Ngayah. Pawalian ngayah. Pawalian udah dadi calonarang kabaos. Bisa titiang ngigel, ngigel titiang ngayah. Bisa mapaébatan, ring paébatan ngayah. Bisa nawang ané madan banten, ngayah. Kita kalian satu banten. Kéto ya. Diastun raga ajak liu, kéwanten yadnya niki anggo pebelajahan. Anggo ragatnya pasemeton. Ngorin ané nawang pang dadi bisa. Lih to. Ngorin ané sing bisa pang dadi bisa. Ragané suba sing ragat ada nguyong-nguyong kita kalané puja wali ragat to. Oné semeton raga. Oné nak alit raga. Iya kéngkén. Adi kesiap-kesiap nih. Om nih, om, om. Om Swastiastu. Weh, adi berat itu gigi. Ada. Pasti, pasti liu mau permén to. Mau permén. 2000. Sing kéto nak ajang ganteng. Ini menunjukkan alit niki mentalnya mental baja, cocok calon Trogino. Nah, pang sing ngiring alat kasek. Duaning titiang dan reragatan titiang. Ngelah adi kecut. Sing taén nyak bangun malun ragat ya doriang. Dan apa kadén nanggung racok. Di banteng ya. Eh, ya, adi bawa penonton, dot, ya, dot. Ngalemang, wih. Dut, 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 adén beli cai, dut. Undal ya kediraga. Ne utama. Saja cai mula demen magending. Duduk 2000. Mara pesu ke cai orang. Langganan, langganan ini. Iya. Ya, nang nomor. Dereng puput iki, mara mulai. Sing mara pesu, saya mekalih keluar. Ayo, mesti anak bagus. Wah, cang éran, Don, beli éran. Adi beli éran. Éran. Puni bagus, cang bukan kamu payas. Tumben lo payas. Kau ingat, cang? Dok, ingat, cang, ben dalam nangkel. Ngayah nyen semetoné. Mapan petoyan di Pura Dalem. Kidang kan wong atur ngayah, jadi ben kena ngayah. Wih, wong jang rakor. Wong rakor. Wong jang rakor, cang. Dados itu. Oh, ke salon, cang. Wih, ke salon. Oh. Gedé di situ. Ada bondeng akan iki. Ya, sing ketus sing nyampe jeneng di lemot, ya. Ben malu sekak, ya, ke salon. Wah, akad, cang. Oh. Beli metakon dengan cai. Bener. Tugas sekonen, sekonen cai mai kang aturang ayah. Sun traktor, tahu, boleh. Oh, sekan. Bu manus. Tiga cai manus. Labahan. Adi tilah, not, not jarik, not dekat di batis. Bang, bang, jadi, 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 batis tuh. Makanya kan juga dia lagi. Kayak ini di Bragino. Ada. Ika kalau kenal sing gak cocok. Sing gak cocok. Kalau kenapa hilang ada. Tahu. Tuh lah kau hidup bersosialisasi. Oh. Perlu lah kau berkolaborasi. Bang Engken. Hah? Bang Engken. Iya, kita lah kau hidup menyama beraya kan udah percaya. Oh. Maka bisa dibesik. Bisa ke air. Harus bisa balik. Tahu, lah gitu. Boleh kan? Saya kan dia kena jam berapa? Apa dia ngajak dulu? Kalau lagi bisa aja menang-menang kayak gini, ini apa lagi ini mesti ngono gitu kan. Apa lagi saya tanya gitu. Pas 6 bulan tuh ngayah. Tahu. Jadi ben ngayah. Jadi ben ngayah. Apa orang jadi sih gitu? Pembelian ini suasana gitu. Gila. Tahu. Pulau gila. Orang kan ini berangkat masuk ke rumah gitu. Oh, sih. Tahu. Apa nih? Lah, rumah. Masih patuh. Sing lah satu orang ini. Irang masih sialan. Itu yang mau belajar di dalam lagi penglihat tuh. Sana ada belajar lihat itu kelar nih. Soleh-soleh aja. Misalnya udah kita kalau udah berarti itu benar. Please dong pakai. Bisa, bisa gede, gede dia memang ini cerita. Jadi kita itu kayak takut benar udah belajar mandi. Gede, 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 gede. Translate dia tak tahu. Bukan jangan gede. Gitu. Gede, gede marah tuh. Tahu. Wih, saya mau pingsan. Tidak benar dia mandi. Gede banget. Sing nyipti kartu bahas gitu. Terus ada alamat. Pasti mula sekan kan. 3 bulan sing ilang-ilang sakit. Langsung ngecek. Apa karena kamu tidak beli gitu. Kalau motor kamu balik beli ngajak cak. Menguningan dalam tahu. Ini lain, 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 bagus. Bagus, bagus, bagus. Potong buku jangan dijual. Tahu? Itu mah gede tuh. Dia bilang, apa sih jual buku jangan? Jadi ada jadi yang artis kan? Jadi artis kan? Dia yang artis. Yang muda, yang muda, yang muda, yang muda. Angkal beli hati-hati di nu muda, di nu muda hati-hati. Alit-alit generasi itu perlu hati-hatilah membawa generasi anak selagi anak muda belajar dan mengisi diri. Selama ini. Benar, karena dia tua, saya bilang muda. Berdua sing idang muda. Sing idang muda, berdua. Ya tetep tua. Yang berdua ngantosan. Berarti, visi hiduplah dalam sekarang ini, mau ke depan menuju hari tua yang lebih baik. Oh, gitu, Bang. Pidan ibu mati kéngkén aja. Benar, salah orang. Iya. Hidup aja. Ing kekakuan mesawadana. Terus dibalik, asal gue belajar, ada ngaji pengliakan, liak, bener. Pengliakan. Ah, perlu tuh, raga dibalik itu belajar. Pepelijaran linggih aksara tuh di situ, sementara merasa dewa, lakon, pertawang malu. Dan kalau jadi kan banyak liak aja, jadi perlu tuh generasi muda tuh, perlu tuh. Bapak raga ngerastiti yén sing nyidang linggih dewa di raga, sing ada betara di pura. Sing ada betara. Ada kiai salah. Ada duit di pura ini mantra, tapi. Ya, kena ngapa tahan biasa, ya, tuh. Tadi kemudian dia jero mantra sing bisa memantra. Ada S1 di desa ada. Kan ya, kalau jalan bagus, kita benar, nah, kita benar di skala, kita di Wahyu Pemadi. Ada Indonesia, cita-cita aja kan itu adalah. Wah, cita-cita aja. Wah, iya, bener. Wah, iya. Mana orang salah? Itu cita-cita. Cita-cita. Iya, sampai betul, benar, benar, kayak ini. Makanya kayak benar, benar, mati muda. Hah? Tuh. Saya baca kata orang salah. Tahu dong. Kenapa kan orang Kadung. Tuh, artinya kayak orang yang tadi begitu. Tuh. Bang Idang, hibur ya, Bang. Yén mau hibur, dia banyak senyum. Oné. Itu ada Bang Haji. Senyum 5 menit, tambah umur 1 tahun. Ya, ya, ya. Ini ada yang jam, jam, ya, jadi jam, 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 jam. Masih senyum, Bos. Sewa itu. Itu apa masalah? Ini, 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 coba. Betara mana? Lah, gedé ini. Ya, betara udah sudah diajak sampah. Gitu. Ada saja. Tahu, nang barang nis, barang suci, bawain tuh. Dasarnya, nang madan pemindah, ning, ning, malu. Oh, aku rasa. Kalau kesucian itu sing tadi udah sakti. Ada yang kesucian? Ya, kalau anu madan sakti. Oh. Aji Winesa melarang. Wah, iya. Begitu. Ya, lagu begitu ada dinas sakti, Aji Winesa manusia sakti, ya. Nah, gitu nama-nama. Banjar bejak suun, bejak bisa, bejak sakti. Bisa, ya, bejak. Bejak. Dia peningangan sih, kenapa, bejak? Tapi apa yang mesti ketahuan? Lega sih, kita rasa, Bang. Gitu. Ada penting rasa. Rasa. Pas, pas ada. Urusan terbengkalai, kan? Rasa, pas ada, ngajak, pasti bisa. Nah. Sing yang sebenarnya lantai dua panggung itu nama. Lantai dua maksudnya nih, kan? Yén beli nenek itu di jeroan, ini di jaba tengah lah. Oh. Kira-kira kita di jaba sisi. Ini jaba sisi. Au, ini jaba sisi. Yén kemu beli ke sisi lah. Oh, itu ke sisi. Au. Udah. Ada apa? Pisang. Alasan. Padahal lampu begini dong, ada tuh, kalau lagi namanya ke ini gitu. Senter mata masih kita mau betul. Au, bin lagi kan ada lampu di beda sesrek nih. Berarti kelihatan wajah sebenarnya begini. Sing itu, apa? Sing itu. Maksudnya jangan begini itu. Biasanya nang ceket traktor. Biasa mau tiba ajak ini. Nah. Ajak nun. Tumben jani. Dija cai né. Dija cai né. Samping ini. Ini. Yang ke samping ini. Di tengkulak, cai ngayah. Tengkulak apa wan kumine tengkulak? Tapi mana? Nah, jadi di tengkulak, nah, kono. Maaf, napi bawa rasul kumine tengkulak. Ah, udah gitu. Iya, benar. Udah gitu. Oke. Saya dapat kami. Ah, tapi dua gini, berdua, berdua. Tuh, makan sing enak lantang tuh. Oh, iya, enak. Bekas kan jadi. Koban gitu. Sang ngomong ke koban gitu. Kéngkén koban? Oh, cara jago tunggul. Jago tunggul orang. Oh. Iya. Ini apa nih, punyan jago nih? Punyan boleh. Jago tunggul ngawang-ngawang. Nah, nah. Nah, jadi punyan boleh, Bang. Hah? Jadi punyan boleh. Yén tongos tuun harus makaja. Jelung. Yén ngayah mai harus mawibawa. Bawa, mawibawa, mawibawa. Ayo, kan kebeli bawa sebentar. Ada. Dia wibawa. Itu ada biasanya teko lah, nih. Banyak metu ke situ. Astungkara. Astungkara, Pak. Pak, baton-baton aja, baton gunung. Cang, gue kan ke pesisir ke sini, Pak. Saya kenal, Bang, ingat. Kalau saya bukan di samping, kan, di jenang. Jenang kayak mau payas, Len. Mas, saya cara koban, beli. Pati koban, beli. Ah, muan gedé, benar. Jadi, itu kan gedé sih, Bang. Semua beli caca. Sakal dini lah, oh. Saya katakan, ngepotan penitis. Nuluh, ane madan Sang Hyang Aku. Sang Hyang Aku tuh, geng. Aku. Aku. Sakal di Bali itu, oh. Tat Twam Asi. Tat Twam Asi. Ane madan Tat Twam Asi. Oh. Tat, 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 tujuan, tat, den, den, tujuan. Ada lo, halo, gitu. Halo. Done ruan-ruan, ada yang halo, kenal. Saya perlu belajar ruan. Saya perlu. Oh, halo, tat, tut, meh. Oh, ini aku dan kamu. Oh. Berarti jangan janji, nak kamu bersih. Jujur, Bos. Ada madan aku. Oh. Aku madan Sang Hyang Jiwa. Kamu itu saya. Kamu itu saya. Saya itu madan sarira. Sarira tanpa jiwa, oh, tapi bangke. Gitu. Badan kasar, badan halus. Ah, kalau jiwa kita itu sama, maka sesuai dengan profesi lah dalam hidup itu. Yén bisa raga kawan, tetap kawan. Kau. Dong, enak-enak. Wéh, sikit. Tiap kamera. Oh, cang itu cang mas halus masalah. Apalagi sensitif kulit ini. Kian. Tapi pada kita, supaya sensitif kulit ini. Wéh, tawang ci kulit kéné. Kayak ci nepuk nyuruh berak. Nyuruh berak. Iya, tuh, berak. Nyuruh berak, ya? Iya, nyuruh berak. Muah. Tahu, coklat. Gitu kulit saya. Kamu takut ini? Oh. Ada, kamu ini gumi kita pula kan, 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 oh. Ada lah, kita. Tadi sentel aja nih, Pak. Kulit saya jelek ini lagi saya. Banget, manggul langsung. Bajang-bajang anak orang dulu. Sedang pulang. Apa mana gitu? Hah? Apa mana gitu? Takon, bajang-bajang, Pak. Bajang-bajang. Pokoknya lah, kemana? Ada mana nang ngawon? Nih, iki, Pak. Nih. Adi patut selama kita aja segergong ini. Nah, patut selama. Apa kerana selama lagi naon? Gok, mana selama? Ceng, ada udah gitu. Mang ngawang ke malah selama. Jangan selama lagi. Anu, penabuh dong deh. Lampu sing menyorot kemau. Kalau nggak selama, gitu. Kan ini raga teman nanti masyarakat tuh, oh, nenek Gusti Patih. Apa ada di sini kata? Kéngkén maksud itu apa ada sing, apa sing ada? Apa sing ada? Apa ada sing ada? Apa ada sing ada? Oh, apa ada sing ada? Hah? Apa ada? Ané ada. Yén orang ada lén bumi, iya, sing bagus, Patih. Bumi lah dasarnya jadi. Oh. Yén sing raga belajar, yén raga tertinggal, terlindas oleh zaman. Maka raga perlu beradaptasi dengan zaman jani tuun masih baik, masih baik. Oh. Sing adi preman. Sing enggal seneng nak majanji, kéngkén carané, yén calonarang ke jam 11 pang masuud. Jam 11 masuud, jam 10.30 sih baru. Pragina wayah, nak, oh, bagus. Kéngkén. Lebih cepat selesai, lebih lain, Pak. Apa boleh pragina wayah selesai? Tawang itu ciri-ciri pragina wayah. Ciri-ciri pragina wayah. Wayah. Batis belah-belah. Berarti wayah pragina wayah. Jadi kan muda plus dari pragina. Batis belah-belah. Kulit tu halus. Halus. Jadi lé, oh, kaling batis, oh, bungut di sebelah. Lah, lu ben wayah. Lah, kaget. Thank you. Yo, kalih sampun ayas niki sira Sri Drupadi. Nggih, pinanging durus-durus mau, malu bagus di titiang, sareng nyaman titiang sampun sayaga. Nyanggra pemedal jalan nakam. Bah, diri jangka. Hanya orang yang Lén yén bedane medal rasa sedo ilang, sedo ilang. Terus bajingan. Awak kalah apa? Yén polisi, kalah itu namanya. Pengaruh masih pembawaan. Lakon. Patut mereka mulang ada madan cok patut. Masih ada lancar di sini. Lakon loker di Gianyar, Min. Ada loker pekerjaan di rumah. Oke, dia kan, tapi pekerjaannya di rumah. Ya, ada nak komen, Bu. Jelas, Pak, ya. Itu loker pekerjaan yang bisa dikerjain di rumah. Ada plus minus. Mungkin emang. Dari satu. Ada di Facebook. Itu dari satu. Apa-apa, ane sedato kita anggon masih di kalan kira bakal menikah, jaga. Aku hapus. Tak masalah, ada itu masalah. Dek Gianyar, Dek Gianyar, Dek Gianyar. Mungkin maksudnya. Oh, ada motor parkir maksudnya. Padahal dia parkir ya. Bukan, terus pas ada telepon, lancar kok. Biasa. Karena ada telepon, malah jadinya agak macet. Inilah berhenti. Salah paham. 12. 12. Ini apa, dikit tulisan? Tidak, kita yang. Nek jam 2, jam 3. Kalau jalan ini. Datang mampus gue. Besok bangun jam 8 kali. Kita dengan kulo yang Jam 2 dan mulai jam 4. Kurang jam. Rikala pada mesti pacar. Lan, iring. Tiang, iring. Jalan, jalan. Terus, terus. Ya, Ika, terima kasih. Yan kapilih atur, terus rendah wacanan. Titiang, mangda sida titiang, kalih. Sing, sekarang aja. Main aman, main biliar, main biasa gitu. Paman, paman, para katilo, katilo. Anu medal anak ini, anak paman. Kesiangan naon paman, sida takut ada sing lera ada bakal. Tapi saya jadi pacar. Ini ada yang di, oh, yang teman ini. Kenapa? Kita nge-story. Ini pamekas, paman. Ri sesuka kita namu kemana, mandeg mahkopatih, ada di dini di jagat Kediri. Sariwati, Pinter, lega beneran. Mapan pinaka. Patut dasare sreda bakti, satya putri, satya putra, sangkati bakti. Aku masih apa sih? Saya waktu. Ada Mas Sabar, Mas Sabar. Masuk, masuk. Ini. Bumi sing mula kenal, wong ento sing ilang. wong kéto, sebet patut susut kayun. Napi? Tugas di malu, Bang. Serius. Ini suka ingat itu. Agak sekolah gitu, dia anak ngomong tadi. Ada lagi, Bang. Tanpa téja saja. Puri banyak sing ada mati sangat. Ini kan ke mana? Mapan itu sang ratu itu kira kan kelar ngaji pada lokat penisian. Ajak foto sih, hari di Dalam. Dan satu lagi. Nasi jauh, Mang. Iki sané salah patut nanti Tuhan manusia cuma mau usaha, mengejar kita itu bertaruh. Terima kasih, Tuhan. Jadi, itu Tuhan, patut bisa. Apa alih di Bali, alih? Peri Opet niki ring Tengkulak Tengah. Tidak salah mata memandang. Rahayu. Biasa jelek-jelek, keluarga nak panjang. Gendang kayun lalu bang ya, ya. Padahal semua harus bangun jam 6. Jam 6. Jam 6 palingan tamat lah, jam 7. Gitu ah. Main aja. Batang. Batang. Gua punya angkol dong. Oh, tuh, tuh. Oh, tuh, tuh, tuh. Tinggal lagi. Ini bos tuh. Bos, bos. Kali aja nih, kali aja. Sampun semudian. Kéto masih Nyoman, asal mulanya, ngalih kuasa, apa matagih. Kalau bisa orang, Mas, panik. Dah malu potong kan gula ni, tidak bisa. Ada kaget. Ada namanya kaget. Joget apa ya? Oh. Mara ini. Mara tuh. Eh! Tuh. Ida Sang Nata tadi. Ya, anu nah. Dia bakal diutus. Nah, pasti ya, ya. Maman Sano. Ni yén sing mula nyep angkihan maka tabang ada di sini, di sini. Tondén kawan di bakal jalan ngentap anu madan puri. Ini potong ni. Galak, galak, ya, galak. Negara yang kampung. Tawang lah, salah tawang lah, salah jadi. Nah. Anak buah nih. Tawang rasane. Nih, Mama Adam, wak becik sing menjelas awak. Wéh, lalu, tanggal kemarin, kamu tuh gitu sakit ampun. Nih, betul sek, becik, becik. Sorry, Mas. Nah, jadi, jadi apa ini bisa? Apa bisa, nih? Nah, ente, ente, apa bisa? Apa? Bisa dulu, di tengah, di sisi aman. Pada di apa ini? Ada ngejar-ngejar, gue ini masalah apa ini? Gimana? Jatuh. Nah, apa nih, nah? Wih. Mimpi lapang. Aduh, ini kene lapang. Kasihan kebunnya, ya. Asal manut view, bisa sesat. Enggak, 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 enggak. Wih. Ah, Madre, bener sih, lebih itu kan. Lebih aku nih, apa temu sih? Eh, naruh, mana nih, Dek? Oh, ini madan dadi ijo. Dadi ijo, ijo, ijo. Lupa. Ya, ki madan. Nanti ya, ini tanah, eh. Oh. Ini masih saya begini, apa tuh? Masih, masih. Kusuma Dewi, rahayu. Alih, alih, jadi ada museum. Alih, alih. Makanya jadi lah, museum macam itu. Masih tak ngaji, masih tak bertangga. Wayah, lalu. Lah, ini. Jalan, jalan. Ya, jalan, jalan, yuk. Habis niki, habis niki. Barang-barangnya nah, jang sini ya, sabar ke watang kenang deh. Jang sini. Sida mejahaken sira. Patih Maya. Kamu nyanyi ya? Ah, yén niki. Nyap ni anu, nyap. Nyap ni kalau gisiang, nyap. Né jani ada keneh niki semonén. Kediri Raja. Jani nunas ica ring Ida Hyang Betari Pamarikanang Kahyangan. Ni nyap, Pak, ya. Tegah ni. Sing. Siang, ya. Itu panugrahan dari Paduka Betari. Ini. Sampun prapta. Yat kayang. Yat yan mandu kamu. Atur kapura sira wong dadi. Sigi. Wah. Para sisya rama ini hidup, hidup. Para paduka panugrahan. Ini bener-bener. Wah, wah, para sisya rama. Lene, lene, jaran kuyang wak. sirsa kuningan niki. Ini jani apa mawinan mémé naukin Nyai Kanjeng. Ada apa nih? Suba pas. Ada apa nih? Ratu ditu bikin langgana lawan mémé. Mahasiswa empat niki. Nah, mémé tegep. Parilaksana Prabu ditu di. Jani ada keneh mémé bakal nuwukan Kediri Raja. Wanadi paguyangan awak pakulangan lemah kéto. Memang tu dora. Lha? Sukoné Nyai Kediri Raja. Enak, pepareng enak, pepareng lawan sira rama kami itu panugrahan dari Paduka Betari Hyang. Ya, apa? Mangda kéto raos Ida Hyang Betari, kénkén Nyai kang ngiring apa sih? Spesial mriki nonton Mangku. Ratu sampun sayang sampun. Yan mangkana enak pepareng, enak pepareng. Uli lepah sira rama ini. Sigu. Déwa nggih, anu kekuatan sami iki. Watangnya masih keliling nih, habis ini baru watangan. Waduh. Ngelang jani Nyai ngalih tongos. Enak pada tilingakena, amun tilingakena amnyanaja. Oh, minta panugrahan dari Paduka Betari Hyang. Lamakana sida sih sira Betari lawan. Ah, tekani kita bersama. Siji. Wakulu, wakulu tiang Déwi Dunia. Ya, ya, teki sira walu nateng dewa. Gong stun nggih, bawa ampun. Pinaka ranah ingandika pedek lawan sira. Betari katukiane mangke. Mapan rahat pamintan ranah ingandika lawan. Ya, berempat. Open uka-uka. Lan pulak tengah niki. Naton jenek ayu begerti. Naton jenek ayu begerti maring tuang kayangan ayu mangke. Menawa ngambil-ngambil di sampun sesuun ning ulun luwir kayu. Ayo, beli apa? Nanak, nanak, walu nata ing dirah cecengingan. Enak pada lesuaken ikanang yobatra. Eka Navita. Gusti ngalaraken ikanang rejaku puraku purwaning kuasawu. Apa natan jenek atur natan atur ramaya mimpi maring kaya. Apa nikang wau? Mica nika. Ya, Wimbo sareng Aceh. Loh, enak pada lesuaken ikanang yoga gertinda. Namakana sida. Sira ramaya meme anak wak ikanang siti paweh pantulan lawan kita. Wantah sing ningon-ningon sira rama ya mémé. Yén sétan gampang mati, bono ayo-ayo, bergala-bergali. Wantah sing lanjangan-lanjangan mikirné. Kok enak kebareng, kok enak kebareng. Adék Julia, suksma, Aye, suksma. Aye, suksma, Aye. Pinca. Terima kasih. Nanak walu nada bukta. Terima kasih. Menawa suja karyanta, bopedek lawan Hyang Sinuhun Naneng. Pangulun Sétra Wirkayuman. Wah, kénak pada kawis tada kena. Dawakane mau sira maya. Ayen kiring tengkulak tengah niki. Wari sampun tumedun sira Betari. Wadya Danu Watu Sira. Walu nati. Daging, daging watang. Wong dan watang. Durung malih, Bos. Menékné ampun ka panggung durung. Suatu pinari tetandana sing salwarah dinani kelawan nanak sing wal nanti. Apa? Nimitane aku pedek lawan sira. Mapan nano rahat pamitan ranaking anika. Lawaknya MKP tadi dibilang MKP. Apa? Anu harapan ingsun praya agung. Ikanang kediri raji. Mapan dosa agung dosa sira nata kediri raji. Andika suksma itu. Sida. Angwalikaken, anulakaken ikanang panglamar Sutan Pusira Niniah Ratu. Mangkana, mangkana pamitan ranaking anika. Aduh. Walu nada ira. Ayu manasapa rianto werdayanta. Pun sampun sira rama yamane. Wus asung kerta walu prakrawan kita. Pun sampun sira rama yamane. Pangarangkep kunang Tanggal 13 baru je. Tadi watangan. Saling mungkin manusa. Dewata sepisanan adarwani. Paling watangné ke warung, ke panggung ngoten. Eh, salah. Waduh. posisi niki ro. Iya, iya, napa, napa. Wonten daya sira Walunateng Nirahri sampun paweh panugrah lawan Batari Betari. Sugih. Wah, ulun paduka Betari. Oh. Suksema, suksema saturan ranah. Nonton kiap mungkin Mas Wenda. Mangkin. Enak. Oh, paduka Betari. Kalungguh, kalungguh malih kaya. Ya, ya, teki mipraya nangaken para sisya bersama nglaraken. Wah, bon puyung nih. Aduh. Walunada kita. Moga-moga sida, moga-moga sidi dijaya, merajaya kita. Maring Prabu Airlangga Pura. Moga-moga sidi. Moga-moga jaya. Anyuwi panugrahan sira Rama Mémé. Nuwun sawadya. Sira Rama Mémé. Awih panugrahan lawan kita. Mangaran calon anak. Aduh, aneh can kala pidato. Wan mungkin nih, bagi napa mulih ke kita. Sira Rama Mémé, ayo ke biar kena kayangan. Oke, lima. Wah! Nilarung katekaning sisia Rama Mémé ika-ika bersama. Mapan sampun ana paweh panugrahan sira paduka Betari. Enak mangké. Inggih lakena kawisayana mara ring sétra. Sisianipun kita bersama. Inilah. Mijil kena. Mijil kena kawisayan. Daging wantang. Anati apa yang Ayo tap-tap layar. Lupus, terima kasih. Terima kasih, Lupus. Déwa Tukik, rahayu mawali, Ji, tan ékor, Aji niki. Siaga Sang Hyang Brahma maweh panugrahan. Yén kita ada di liak kuning. Goyang pasimu kawijilan Tuhan. Sang Hyang Mahadewa. Yan maring Betara Sang Hyang Wisnu maweh panugrahan kalawan kita. Mana diliak ireng kowe tadi? Mangke enak kaya perang sebelah. Enak, enak. Lampah. Pecinta semua. Pecinta budaya Jawa, suksema. Ini apa, nah? Ini apa, nah? Watang. Ini watang. Tika, terima kasih, Kak. Nih, nunggu watang nih, datang nih. Sabar dulu, sabar. Watang nu keliling nih. Gusming, suksema Gusming. Tim PPH nyang nonton nih. Bayu Rian, terima kasih Bayu Rian. Gar, terima kasih Gar. Laili, salam toleransi Bang ya. Pencinta budaya, terima kasih. Oh, ini watangannya. Ya, ya, ya. Ya, ini nah, sik nah. Oh, belum. Gusming, terima kasih. Mangda terus polih rezeki, Gusming. Pak, dot sini dah. Nih, beda. Nih, beda. Landika, terima kasih Landika. Rahayu Mawali. Atau sing empuk cang Bang Lé. Ngawon. Watang na men, watang na mau. Tuh nih. Dia mau balik watang na. Eh, kamu, wi, wi. Watang, Bang. Wi. Wi. Wi, kamu, wi. Kamu langsung ben balik, mai. Mara keras munyi no. Suhu, Gusming, suhu. Gus Yuda, selamat jadi bapak. Wih, wih, lo belakang, wih. Dori, Dori, ya, Dori. Barang sih isinya gitu, tuh, tuh. Nyap ya. Tuh, nyap pita. Ke jauh, eh? Ada, Kak. Bang. Cewek? Cewek pasang. Untuk watangannya cewek niki. Nyadan watang. Masalahnya kotak itu jalan ya. Langsung ke situ, no. Langsung ke. Wayan Sujana, Penebel Tabanan hadir nggih. Pinca La Esmeralda nggak tidur-tidur nih. Dék, nyala wi. Tap-tap layar, tap-tap layar. Mister Dup, paling jam 2 nih. dulu. Tengkulak Tengah. Lidék nggih. Dauhné ampun séka niki. Itu dulu lengkap ya. Nggih, nggih, di bengkol. Sampi poléng, wau pakai tripod niki. Inep sen tripod niki, paksa tangan niki. Malih bos kan undang-undangan. Nyala wi. Dé Agus, di balen celuluk nika Dé Agus. Dé Bos, Dé Bos. Nggih, Bli Dék, nggih. Wayan Sucipta, mantap. Yus Wardana, Suapti wi. Lugek niki ring Tengkulak. Niki Pak Jero niki. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih. Ratu, Ida Dané, Suryan titiang, Gusti titiang, lan Ratu Ida Dané sareng sami sané wénten riki ring sajebag jagat Tangkulak Tengah. Titiang pinaka pangayah saking jagat Wanayu. Rauh titiang ayah riki, boya ké titiang wikanang Ratu riki semeton titiang sampun pawikan. Duaning puniki, mangda polih titiang ayah duaning Ida Betari napak Ibu Pertiwi, dumadak titiang pinaka pangayah taler pragina makasami lan Ratu Ida Dané sareng sami, dumugi manguhing rahayu sageroger ka jati mula sangkaning Ida Betara napak Ibu Pertiwi. Nika gumantiné. Sapangrauh tiang niki boya ké titiang wikan, boya ké titiang sakti, nénten titiang lakar mulih. Makasami lakar mulih tan ana manusa sakti. Yén maosang ring parindikang pangléakan, gumantiné ampun pangléakan yén kami itang. Napi sané kabaos pangléakan? Liak, linggih aksara, SD suba tulisannya sampun linggih aksara nika kabaos liak. Pang ten salah kaprah puniki. Yén ada Bali ada nantang-nantang liak, bocor. Bin mani ada nak mubat gelem bahasa sari ngopet bulung dasar kemo. Klepok-klepok balian ngidang meli roko, nyacat séda tekén liak. Satmaka ya bani tekén linggih aksara. Nggih. Yén wénten manusa ning ngamargiang punika salah pamargi ring parindikan kawéntenan Sang Hyang Aji Saraswati. Nyimpang ring pamargi, nglarang né madan aji pangiwan, aji ugig, demen mamati-mati wong padosa, demen ngalih tumbal, demen nyakitin timpal, demen ngiriang timpal. Mumpung-mumpung dumadak tan wénten liak ring jagat Tanggulan Tengah, nika harap titiang. Mulai kéweh ngalih gaé, pas bol. Saling kemlajah ngeliak. Yén wénten ring sajebag riki ring Tangkulan Tengah, pamucuknyané. Uning anesti neluh teranjana, pelih margiang né madan dasa aksara, mangkin titiang mata watang wong paistri, durus dados pintonan, pang ten pucul raga mlajah. Pang ten bénjang pungkur niki kabaos nyakitang, nika kabaos nyakitang. Élingang, sapasira tan méling déning ibu kawitang. Saat semah, nika kapacu raga ring kawitang, éling puniki. Pang ten bénjang uyun iraga orah raga amalia, sing inget kawitang, sing inget Hyang Guru. Bocor. Inget nika. Pang ten bénjang pungkur iraga ngrereh pamargi becik ngraga yén raga nunas raos. Ané luung bata budal, ané usak kupang di wang tapakné yata baliané. Pang nyak raga gedé pakenyung di puri, yén boné kadalih bisa ngliak, to bisa kadalih bisa ngliak. Jag sinah sampun penyah di puri. Élingang punika. Tan kari jamané mangkin maos sing layah gigi, bang. Yén saja ada baliané bani ngedékné, nyakitné bisa ngliak, tur bisa mutiang liak. Titiang kal maguru, suud tiang di pangayah. Niki titiang mencerdaskan Ratu Ida Dané titiang sampun pawikan. Sampun akéh titiang menin taler ngriki. Di kolong jak lekak, oké-oké ngutang gedé. Wénten semeton niki Tangkulan Tengah, nu truna. Jakanti ngutang gedé basing bareng-bareng. Menawi kawikan, jani balih dini di Tangkulan Tengah, jolas. Liak Tangkulan Kelod. Hei. Ané demen kerang naik kolong nabrak mai. Tan ngidang Tangkulan Kelod kencot ke Tangkulan Kaja. Liak tan waru. Mai. Lah, Kaja, Kelod, lah. Niki dauh tukad, liak mas, mai. Liak lung tuluh, rebut watangnyané. Yén sampun dasar tiang bener, tiang ayah, béla ané patut, tiang ten jejeh mati. Yén demen nglajang liak, mai lakun kuan ayu. Bang, tiang bébék satak, tiang nak ngangon bébék. Bang maan ya taluh, bang maan ya berto. Lo timpal lo gedang. Yén tot ngajah seken-seken, pang idang raga murid, pang idang raga upana. Mai mlajah. Mumpung tiang ngelah bébék 500 ke bang ya satak. Liak danginan, dangin tukad beda ulu. Sajebag jagat beda ulu, da ora liak taman, da ora liak wanayu. Mahir yo. Jani yang orang lu kedé-kedé bejep nyerénéng timpal. Kelas liak ngedu gitu, teka nyaru-nyaru. Semampat, mai. Kelod. Pang sepalan puniki makasami di jejalian aliané. Menawi sekangin-kangin Karangasem, 13. Gelah mirip nabi di Karangasem, mangan lu gegelang, Bukit Abah. Kanti jatra. Jelas. Sing ngidang miripang murid-murid miripang sat maklesit ngajak sihir. Né sihir watangné. Pang sing magerem-gerem jadi maning mamutih. Bintuan di kafe saja ngoyong. Sekan ngraga dadi pangayah, sekan ngraga mapitulung. Nika dahat utama. Diastun raga sing ngelah sing dadi, raga dadi pang moné, sesari pang moné. Kéné timpal buntilan gasak. Kadén kados kulité, yé, tau-tau gasak ameng ngeret kulité bebret. Mawinan tiang maosang sampun ngaku sakti. Kangguang belog pasaja anggén. Sida raga mapitulung tekén braya, sing ngelah pipis. Kanggiang raga mapitulung nika utama juga. Mangkin titiang lot-lotang mangkin. Ya kenal-kenal lah titiang. Ada liak Jempai, liak Sanur. Yolas, liak Negara liuna mudik. Inggih, punika titiang matur majeng ring Ratu Surya Gusti titiang ngriki ring Sejebak jagat Tanggulak Tengah. Taler penonton sané sida ngrauh puniki suksma pisan. Taler pemuda-pemudi dué sampun becik pisan kader senyana. Taler pecalang dué luar biasa sekali puniki. Sida puniki watangné antar selamat sida ngayah niki. Niki sané dados titiang. Yati-yati ngayah ring sesuunan. Sida kadi mangkin. Inggih, Ratu Ida dané titiang sareng sami. Suksma pisan sampun sida. Maka sami puniki para penonton titiang sareng sami mugi slamet rahayu ring dija ja magenah nika harap titiang. Titiang saking paguyuban Cawan Bali sané mangkin. Sineb titiang antuk parama santi menawi wénten kirang langkung atur titiang banget titiang ngasampura majeng ring Ratu Ida Dané Surya Gusti Prakata titiang sané wénten riki ring Sejebak jagat Tanggulak Tengah. Yes, sané mangkin sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih, para penabuh penyawatang puniki durus tabuh ke tabuh. Taler pemuda dué sané jagi penyandang puniki durus munggah ring kalangannyané. Duaning watangné jagi pacang kasétra. Yang kejap nah. Yang ini nah. Nah. Tuh, ramé no. YouTube nggih, suksma sampun nonton, terima kasih sudah menonton, cang tutup. Kalau mau live full, Mapitawang titiang majeng ring Rama Sami, mangda tertib malinggih. Santukan Sang Arjuna jagi pacang medal. Oh, mati ketu. Nggak tahu jalannya. Sama seperti di TikTok. Orang diantar. Sama. Eh, emang dia nggak tahu jalan ke sana? Ya, ikan ntar. Yén ini untuk tambal ini lén kesuk. Mula jahil penabuh. Kasetipan ban ngayah mai ban picau. Jani biin ngayah mai. Wow, masih bersama Sera Uyah Tapia. Ya. Nya, nya, nya. Wéh, kondén cang suud matur dini ci ba pesu, lélé poléng ci mula. Masih ngénggal kalin penonton, cang. Sing masalah, cang ba biasa kalin penonton. Hah? Yang penting cang sing kalin penabuh. Tuh, kan bisa. Tolih nak penabuh, bang malu pantun. Pantunné. Pantun ketenganan meli pupuh. Cakep. Beri tepuk tangan buat penabuh. Pang sing pocol cang dini damuhan. Tomen jani cang nepuk tenda sing sirap. Kéné hébat panitia di Tengkulak Tengah pang tawang ci. Enggak. Yé, penabuh mesti terok. Apa? Terok, no ci terok. Apa terok? Tuh yang menyampat-nyampat tuh. Serok, lélé. Tenda maksudnya. Oh, tenda. Ci sing nawang gelemo gumi Tabanan, gumi terpencil, kulon terok ci sing nawang tinggal lu. Megah tinggal lu. Benar. Ini nak misi terok tapi besi kan megah. Tong raja sing. Yé, sing tawang gitu sakene no. Enggak. Artis Indonesia. Enggak. Tiing, tiing. Ayu tiing, tiing, du, du, tiang. Enggak. Tapi hébat. Enggak hébat nih. Nu ada penonton, eh? Yé, nu. Sing cara jumah ci. Yé, sing tawang. Nih ngepidan ngadang calon ini tetap rame penonton pang tawang ci. Yé, yé, gumi Gianyar sing nyén sing nawang gumi Gianyar. Bener. Tengkulak Tengah pamekasné. Enggak. Gumi seni. Gumi seni benar. Tukang gambar. Enggak. Tukang ukir ada dini. Benar. Tukang barong. Benar, tukang patung. Barong. Wah, magenep. Hé, cara umah ci Tabanan. Ngalih tongos parkir kan ke gok mailong, bos dia cang nyero dia mengketeplek sana ngerunguang panitia. Ané babalih ulah tadi mah balih jero mangku, jero bendesa ajak kliang ngenang. Tuh orang cebat bumi cek. Wuh, cuma cang cacat ci aruh. Cang ke seminggu cang ayah jumah cié. Oh. Ingat di ban cié. Ning mabalih tuah penabuh ajak pemangku, ya. Tuh, naik baca. Eh, kos tontonan, nak. Kendo, apa nane? Gedak basang ne konyangan. Adi bisa. Sempol, sempol, sempol. Oh, eh, sempol tuh jangan ada calon arang tuh. Hah? Tuh, nak ada calon arang. Pang payu kan pergi no, kamu. Tahu aja penabuh di ngaji ganteng-ganteng rokoknya. Eh, penabuh. Eh, tahu aja, matung madan, orang janggar, janggar nyeripit. Hah? Wah, nyeripit. Wah, Tegal sik umah, Cik. Kén? Né variasi penabuh dari Sabang sampai Merauke. Ada gitu. Jumah ci besik ké nawang tabuh. Apa? Bondrés to. Enya patih to. Yé. Dua ké gamelé. Tetek, tetek, nyet, nyet, nyet. Tetek, tetek, nyet, nyet. Lékék mesti patih, langsung tetek, tetek, nyet. Eh, bojog. To limang tiban to. Apa? Limang tiban murub. Yé. Kén? Limang tiban murub. Benar. Tapi langah-langah. Bulan, 2 bulan jebok baru murub gitu. Aduh. To penabuh, ci penabuh 45. Yang paling pengen. Yén sing ngajak empat, ngajak lima teko. Yén dadi mancang idih sing itu. Kén? Dangsa, dangsa to. Apa nah? Tan kang ya, ganti mantan. Apa kok? Ganti apa sih kan? Né lagi hidup pang tekep nyet, nyet, nyet. Aduh, ngelah-ngelah. Men pocol ada don gangsa liu gedé apa sih, apa sih? Eh, cang berterima kasih sekén man ngayah dini. Ada. Kesetiban cang ngayah dini. Aturan né madan ayah-ayah dini. Benar. Nunas cang né madan rahayu rahajeng. Benar. Nawang rahayu, nawang rahayu rahajeng. Rahayu, iya, rahajeng. Rahayu rahajeng né layu banyak kencang. Jani cang kencang, bén cang ngayah jani ulian nyén? Ulian nyén? Ulian Pak Yan Tagel. Oh, ternyata ini atur-aturan. Iya, atur-aturan Pak Yan Tagel. Yén sing Pak Yan Tagel nelpon, sing ngidak cang man ngidung ngayah mai. Betawang, cang. Benar. Bos dia tiban cing ngayah dini ngaba ci bekel mulih. Apa bekel, cang? Segedé nang. Apa dong? Anggo ci, anggo ci kurang sampai jani. Batit lah. Elah, cang sebenarnya. Elah, cang. Pengalaman pribadi nih. Tiang tiban ngayah mai man jodoh sampai jadi pengantin. Ayo, cang itu. Tapi paling lama nak ini. Kenapa nak cerik bangkong udah sih, cang? Mana apa dah, Nyok? Dadah. Mana, mana? Ngolah, ngolah oke. Oh, koné lah oke. Ah, ini sana. Cang kan mau bukti dah dulu lah nih. Benar. Sida ngalih panak muani perlu. Sing. Iya. Cang pat lah panak. Panak apa? Ah, si duri belang bungkem. Buluk. Oh, buluk. Buluk, tak ada. Yes. Buktian sama gini. Iya. Yén bo sekan beling ada juangan gitu. Oh, iya. Awak-awak, Cik. Ingat cang cara duni. Iya. Nak apa nih? Watang-watang atau mesti undang-undang tuh. Iya. Encang lén jak matuan. Mai, mai beli bunga. Ada bunga. Matuan cang ada bunga. Iya. Ada si buka rahasia. Iya, di samping tuh nak cang nyentano sebenarnya. Nyentano kéngkén. Nyentano ngajak. Biar cari taban, biar cari pulang. Main di Tabanan. Ya. Oh, petangnya main dengan cari ya. Tarik, tarik. Sing nengok cari main. Aé. Iya, jok zaman jani, sing kenapa? Iya. Ada bunga yang penting mampir kolé. Cang lén, cang muka usaha jani. Apa usaha, Ji? Cang muka lowongan, cang muka lowongan, Pak, Bu, konyangan. Iya. Cang nyén nénten bekerja sama aja, cang diolas, ngelamar sing tiang dados. Iya. Cang ngelah bisnis bakso. Wih, ngelah bisnis bakso. Iya. Diolas nyén cicing lah nyama apa matua. Au. Muring lamar si cang. Au. Sing ada syarat né misi ijazah sing. Iya. Pokoknya ada dua kan. Apa? Pokoknya rombong modal sendiri, aja modal modal sendiri. Bakso modal sendiri. Keuntungan dibagi dua. Hah? Ya gitu. Ah, nawang ci tabuan. Nawang. Tahu percuma sesep jit ni nah. Ada gitu. Awak sing modal ada bisnis, nak bisnis. Bisnis nak memberi motivasi dan ini. Iya, cang kan terus nelpon semangat, semangat kerja. Untung bagi dua. Aduh. Sing tadi gitu. Ah, ini kayak. Lepos watangan kloter kedua wénten nggih. Nggih, nggih. Watang kloter kedua. Isi watang kloter kedua. Pangan di kesembangan, pangidang cang jam 4, nulung ngalap bunga. Si sebenarnya ni main ni ke ngayah, ngalap bunga apa ke ngayah? Sebenarnya cang gelap deh. Ini pulas saya sing telepon ini apa yang tagal saya main cang. Yang kurang cang telepon. Gelap cang sebenarnya. Oh, kurang si gelap. Cang. Oh, ci gelap. Kurang ci jani. Kurang ci jani. Beda bisa ci boleh ke Tabanan. Kena cang. Kena cang kena dong aja. Pahit kena beda. Eh, pas saya ngemel-mel tadi. Ada ni raga dini di Kediri Raja. Sing ajak dua gitu. Ada ajak di paling. Ada bisa? Iya, ada. Payu main. Payu. Ya kena orang sing kita main ya. Ih, udah sing dah. Karena macet. Adi macet. Di Suwung ya. Di Suwung macet. Léa, ci, kalau ada putih lagu lemah ada. Cang. Pang sing énggal kasép, énggal-énggal pesuang ibaca, Cang. Enak sana bangun di, ya, menyel. Hah? Hah? Pules sih mana sana sih. Hah? Né di Panusan dong ia to. Ah, né di Panusan dong ia. Cék. Yo. Bukan ia. Begitu. Bén ia pulas, Bu. Cék. Cék. Pesuang iban cicak. Cukurukuk, empuk jero. Aja. Pang sing ento pengelah nyamuk kliat-kliut. Orin ngayah. Iya, iya, ngajak ngayah. Si duri pesu. Si duri pesu. Yén bo itungan sesari, oh, si malu madan kepurian. Mana nasi kotak? Nasi kotak. Oh. Ceribi. Oh, demi bos ngayah di pando. Benar. Iya. Dadua mesti ngaba nasi mulih. Dadua. Oh. Dia bensin nasi kotak. Dia bensin. Dia bensin kotak nasi. Kotak nasi kan? Nak buah aja si malu dong gitu. Nak buah aja. Wéh, nén lu. Tumbén jani di gumi tengkulak cang nepukin. Apa-apa? Nyan biu mabuah nyuh. Bén kalun besi gumi seni Bang Tawang Aji. Ternyata punya nyuh memitra jak kedah. Lekatlah nyuh. Si Hawa iki masih memitra. Sing nonton, sing paling. Aduh. Lu. Ah, ini. Samura. Oh, lén, lén. Satak ro belah nawang tabuh. Kada baba, kada bini. Menang, menang. Nak rika mau kocok nih. Ini mau kocok, itu bola. Ini bola. Bin, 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 bin. Angkat gelasnya, angkat gelasnya. Nanti rasa karpet nanti. Ternyata apa dan sego. Betul, Ci, ngomong. Sama dakon meng lusak. Eh, betul, Ci, ngomong. Ya. Ternyata liu lah gamelan. Ada sing cerecing, dedek, dedek. Eh, ngocok gimana? Sekan, sekan itu. Gamelannya itu. Gamelan di sida. Cang ayah itu. Oh, asam urat, cerecing. Besuk, dedek, dedek, nyet, nyet, coba pikir. Hah? Dedek, dedek, nyet. Enya Gusti Patih. Durus, durus, medal, Gusti Patih. Pesu Gusti Patih, ha? Pernah. Dedek, dedek, nyet, nyet. Bodoh. Eh, bojok, ama sana, ama sana. Adi sama Aci suka sama Aci kan? Ah, jadi ini. Tapi saya Eh, awak uli jo, uli jo. Eh, Bandung gitu loh. Uli jo. Eh, cang lah gumi ni, cang lah gumi ni, pada wah ni. Wéh, ci marang orang lah gumi, cang dini, kurang cang. Oh, ada dagang bubuh itu. Eh, ada dagang bubuh, ceknya gede. Ah, tuh, tuh, tuh. Ah, ah, oke. Dadi nyak yuk. GSA tuh ya. Di YouTube kita. Yang juga mau balik. Kita doakan benar rencana cerai. Wéh, ngoyong bungut cia. Si 130 juta jalan. Nu ngutang cang di BPD. Bersama BPD Bali, bersama Anda membangun Bali. Ingat bayar utang. Makanya milah jangan ya. Konden mayah ya, mana bulan kali kredit kan? Konden mayah yang nipu nih. Bedaging cerai aja. Sing masalahnya besik kan. Apa? Ajiné mara kenalan kan, ia mara kenalan jak di Esa. Oh. Mara kenalan. Oh. Anap sing tawang nah. Anap sing tawang. Kan mara kenalan jak di Esa. Oh. Dia mandinya jadian. Begitu. Ajaklah ke Basang B di Tabanan. Ada jalan. Oh, aduh. Ada jalan yang sipir tuh. Apa pir? Jalannya sing mengaspal. Wéh, to sing jalan. Apa? Telaga nyat. Eh, diolasnya. Mani yén kurang cing yén ajak mulih ke Tabanan sing itu. Diolas dia kemua lewat nah. Aduh. Keles jitnya nyat. Wéh. Meleles ya. Eh, jitnya sing tidak keles. Oh, sing. Nak mau permanen. Oh. Aduh, lamun dangkal-dangkal ci pikir siak dua. Oke. Ci orang ci kurang ci cenik. Potongnya cara Supra. Bayangkan. Susu pantat rata. Ci bensek bukel ukuran ci orang gedé sing, orang cenik sing. Oh. Cara cang nak konsisten kali ukuran apa? Oke. Biar gedé awak nih. Oh. Nuju jak cang nangkil ke Besakih. Oh. Desek-desekan. Benar, karo jadi rame nih, rame. Benar, cara jadi rame. Oh. Saluk cang baju kuning. Oh. Lebang cang alus, cang alus untuk ukuran. Oh, benar, Bos. Nah. Oh, ternyata tujuannya ci ngalih ke Esa untuk mengetahui di mana dia berada. Eh, karena tahun lalu ci kehilangan kurenan. Eh, bukan kehilangan kurenan. Iya. Ketika itu kan cang berjalan. Benar. Oh. Pegangan tangan. Benar. Romantis ya itu. Benar. Oh. Ada nak nelpon. Benar. Cang lihat, cang lihat kurenan, cang mak HP. Oh. HP. Ketika suud nyemak HP, kurenan cang ijo. Eh, mana jani cang nawang? Oke. Bumi Badung, eh. Oh. Kurenan warna ijo. Nah, tiapin Badung orang ci cang warna ijo, oh, itu. Benar. Nah, cang metakon ya, Ci. Oke. Di Tabanan ngelah Puspem. Warning. Sing. Eh, Tabanan sing ngelah Puspem. Oh. Tabanan sing ngelah jalan hot mix. Tabanan cuma ngelah jalan berbatu. Nah, oh, di ngelah Puspem. Kau. Iya, di Tabanan ada alun-alun. Oh. Ah, melah cedek. Tapi cang metakon ajak ci. Oke. Ci ngelah né madan danu. Danu? Danu. Yé, cang ngelah. Apa? Danu TP. Wéh, Denpasar ngelah lo, Pak. Eh, Denpasar. Denpasar. Pasir. Eh, ci ngelah danu. Apa ngaran danu? Paling agat ci. Apa ngaran danu? Danu. Danu itu apa? Adalah yéh kembangan yang dalam. Oh, ngelah, cang ngelah, ngelah, cang ngelah. Taman Ayun, danu Taman Ayun. Taman Ayun. Oh, misi yéh. Misi yéh. Misi yéh. Misi yéh. Danu artinya. Danu. Makembangang misi yéh. Oh. Cuma cang telu ada. Apa tuh? Misi kaca akuarium tuh. Eh, ci nawang bangkung. Nawang, nawang. Tuh, bukan cang. Lamun lengah mengartikan bahasa sih bisa. Si Geng ngomong apa? Eh, Gianyar nih, Gianyar. Gianyar, coy, Gianyar. Belok sidan. Hah? Ada petang tuh. Sing petang sebenarnya dia, Ceu. Iya. Nak sing misi lampu. Ngisi lampu di pekan koné di tongos galang-galang. Badung nak contoh. Engké Badung. Wih, Puspem né linggah. Iya. Puspem linggah. Jadi cang membela ci. Engké. Badung linggah, Puspem linggah. Oh. Gianyar Puspem né dua kali berapakah itu? Yang padangnya tegeh-tegeh yang ada di Payangan. Iya. Mana tegehan Nataran Puspemnya sama tegeh padang? Tolong dijawab. Tetek, tetek, nyek, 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 nyek. Eh, pang tawang kina. Engké. Sing ngelah Bali budaya setara di Art Center. Yé, tayo, eh, tayo. Eh, bungut. Eh, cang lah. Cing lah. Cang lah. Adané di Puspa ada Giri Nata Mandala. Nah, Tabanan ngelah. Eh, cang ngelah. Apa? Singkat. Apa? GWS. GWS apa? Oh, gelem, nak gelem tuh, nak gelem. GWS kan nak gelem tuh biasanya. Sik, ya. Eh, gedung di gelem. Sik, GWS tuh. Garuda Wisnu. Ini ngelahnya, ini ngelahnya. Garuda Wisnu Sehat. Tahu apa? Eh, Garuda Wisnu Terasi. Ada terasi, oh, ada GWS, ada Garuda, itu setengahnya di gabus itu. Ah, tuh, yo. Ada gabus, plester, pang saru, Nih, nih, gini tuh, apa nih, gedung nih, Mayu tuh, Mayu. Apa Mayu? Gedung Sasana Budaya Mayu. Mario. Mario. Eh, ini hilang, ulung. Eh, itu ulung untuk Mayu. Mario. Tuh. Eh, anak misi Ci ngelah Gianyar, ngelah GSA. Eh, cang lah tuh malu dan ci nyuang bocok. Hah? Ci pada GSA. Man. Eh, tidak wah, Ci. Bos sekonden jua, Ci, tuh. Cang biasa manus bareng ya, yuk. Eh, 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 cang lagi sik, Pak. Cang bangun sik bareng. GSA, GSA. Eh, oyongnya Baci. Nih, lu sebenarnya calon arangnya apa judulnya? Pertemuan Menyel dan GSA gitu. Sik, sik, sik. Lu artinya cang mengenal. Ya, cang udah ci ngayah main, cang kenal aja GSA. Bener, ben maninya aja ci cang ke Buleleng. Eh, oyong nen. Oke. Waktu ci ngayah main tuh kan jang mincu main tuh. Bener. Ngaranang cing mah jodoh dini. Oh. Ci rasa terima kasih itu kan harusnya cing mang, cang dom ya dulu. Ye, bang, cang ci nginep gratis. Ah, iya. Ada sih nyemak ci dua. Ijo nginep gratis. Ye, bocang man, ini ngatur suksma, subo, ngatur pejati subo, cang. Jangan sing man. Ngatur suksma, cang, Senin WA, cang, di sini aja. Oke. Nginep satu malam di Prajapati Resort and Spa. Eh, ada sini aja. Ya. Oke, cang, nongol dua kali. Eh, mantu dagang bubuh, ci. Engken, panak dagang sampian. Mantu dagang bubuh. Nah, buat apa pecah cek apa? Aduh. Bantu. Aduh. Eh, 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 adi, ada teh biu mabuah gedang. Eh, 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 konsep ini. Eh, dua dong. Oke. Ah, dini biu mamitra ajak gedang, mamula, mabuah. Mabuah nyuh. Lod-lodé masih mitra ya mabuah. Ayo, Bang. Eh, itu madan gedang belah tengah. Adi tuh. Belah tengah. Kan gedangnya dini mabuah. Bukan dini mabuah. Karena tongos negul sing ada dini. Eh, ternyata ada dini pecah pinggir. Pintu gedé di cenik ternyata pecah pinggir. Iya nanggo nak muani bisa kéné. Pecah. Kenapa ada bunyian gedang gitu? Kenapa? Karena itu gedé nang nyuh nih. Oh. Yang itu si si. Tiga lah, Pak, satu yang penting. Sebenarnya apa judul? Eh, eh, suara dia. Dia mau betang loh. Nen, malu. Ada. Adoné raga dini. Wah. Boleh disuruh? Desa lah, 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 kok ini. Eh, cicing sehat saja deh. Eh, Cel. Oh. Ada yang cang menyujuk. Ada ya? Maro cang nyongkok ternyata konyang nyaman di situ. Sekan, mulai kuda saya jempol cang. Tinggal cang kedek-kedek, baru tua cang, ih, konyang. Aduh, Ibu, tapi sisip niki, Ibu. Ibu yang esa niki. Waduh. Ah. Ah, ini, Cel, Cel. Iya, iya, iya. Ternyata ibu GSA dan GSA hampir sama. Iya. Ini suruh Pandé Sugeng nih. Adi bisa Pandé Sugeng, adi Padang Gedé Susu Agung. Ya Allah. Ini Ratu. Eh, ibuné ragané, ajak ragané, sampun mutulak wali. Ijo. Ijo. Budal. Ijo. Karena jam 4 mani ngelah bingung. Tapi yang itu, yang itu. Ya. 12, ben mani, ben mani kan sun, kayaknya melahirkan. Oh. Sun nonton 12 di lukat, nah. Aduh. Tinggal sadar, guys. Ternyata ngelah kurenan blok kolong. Cek, cek, cek. Adoné jani dini. Ajo. Adoné jani dini di Tengkulang Tengah. Tengkulang Tengah. Apa sebenarnya? Di Kediri Raja. Di Kediri Raja. Ring Sumargan Gusti Patih. Gusti Patih. Ji, majago, malu majago. Oh, majago. Majago, majago. Nak celuluk tu dia ragu, payu yang pesu, payu yang pesu. Kéné carané. Pang sing mat majago. Oh. Ci maan tugas. Ya. Ci maan tugas. Oh. Nyemak wadah, piring. Udah. Ajak tiup. Udah. Nyemak bakso. Kemudian ngerujak. Sambil majago tu, ngerujak malu. Ci kok lagi itu. Sekan ada jalan lawan. Sekan. Apa pun jani gumi dan sana jani seriang-seriang. Oh, sasih ulu. Cuaca tidak bagus. Cuaca tidak mendukung. Harus waspada. Waspada. Betul. Makanya jadi apalagi kue jadi itu. Bumi jadi. Bumi jadi kan sudah dukung nih. Bumi panas. Benar. Harus bang paracetamol. Bumi cara jadi sampun. Nih mau jadi kerupuk nih. Benar. Kuliah malu nanti kira. Benar ikan-ikan malu nanti kira. Jadi kéngkén carané rambut pang sing ada nyamo-nyamo mati. Oh. Sajo, cara ibi, ah, mati. Lagi banjir. Iya. Iya. Cie, kan nih. Pinter jangan gedang-gedang, ah. Ci benar-benar ngomong. Oh. Ini gumi né madan gumi tengen. Di gumi tungkulan tengah, gumi tengen. Cara tuni cang ke WC. Iya. Aduh, ternyata mara idup cang keran ngelekas keran. Ngelekas ya? Ada apa? Itu udah dilipi. Ada gitu. Mara idup cang. Sing isi kayak kok tadi pojok. Lah ya, lah ya. Tapi ternyata pesu cang biar ngalih keran bensin, maca ember. Benar. Ngelekas. Tadi bocor. Tadi bocor. Oke. Aduh. Lain, ya. Itu kan itu. Tadi kayaknya tanahnya ragu. Oh. Pang sing ada nyamo né mati, né. Oh. Ih, ini cang antisipasi. Apa? Antisipasi. Melu. Adi, adi, kalau bulan jering, cang. Jering-jering bulan kalong. Jering-jering bulan kalong, cang. Jering, cang. Jadi kéngkén benah nih. Benah nih kéné. Iya. Majago-jago. Oh. Ci bucu kelod. Ci bucu kajo. Ini saya carané. Kéngkén. Di pertama, ci majago. Benar. Cang bulan. Benar. Kloter kedua, hah? Cang bulan, ci majago. Sing itu bebancangin dongan. Jadi kéné, dengan ci ditu, ci di, ini kita sampai di Bonek Esa. Adi Bonek Esa. Apa budak wali budal. Oh, apa? Ah, budal ini. Bibi. Oh, bibi. Bibi. Halo, bibi. Cang majago. Ya, ya, ya. Nel. Cang. Ada teko. Iya. Cang. Situ nak gitu. Ternyata yang bongol lengar. Adi. Bu. Adi ci mudang tuh nih, kok sing mudang. Cang mudang nih dunia, Nyel. Ajak kuda ke Maisa? Enggak kilo. Enggak kilo. Ada cang. Benar. Cang. Ci. Cang. Cang. Oh. Oh. Cang, ci, cang. Busan lagi. Hilang apa? Hah? Ada kilo. Ada kilo. Ci. Cang. Ica. Ica. Ada menyel. Ada yang bongol. Bongol. Moyong, cilun, ci. Aduh, si cang mudang, yun deh. Di mana sih? Sing. Mesra saya, Bu, ya. Ada tuh pila malu jadi nyén kalau majago nyén istirahat. Nah. Itu, coba, coba, coba. Oke. Coba, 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 coba. Oke. Adi lebih, tak dua, coba. Ya, lebih. Adi lebih. Oh, lebih di Gianyar. Adi lebih di Gianyar, kok. Nih, lu. Oke. Ada emas, ada perak. Maksudnya? Apa dah? Ada lengar, ada bongklang. Si bidan apa, Nyel? Ah, ah, bes, bes tepuk kecil. Hah? Ayo, Nyel, belum, Nyel. Apa tuh? Apa tuh? Tuh, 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 tuh. Nah. Iya. Kapal, kapal. Tok, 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 tok. Nyet, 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 nyet. Aduh, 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 aduh. Ogoh-ogoh kedok teko, ogoh-ogoh kedok teko, ogoh. Niki. Oh, nih. Oyong. Oyong lu. Niki. Borin cange busan. Niki. Do nyaman ke esa aja ibu nih. Aduh, aduh, aduh. Tengkor. Ada bungo. Mana cusir ke mana aja. Bu, udah bungo mungkin, Bu. Cekonya bungo, Bu, baik. Bungo tengah. Lu juk ya. Juk. Cak, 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 cak. Cak, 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 cak. Kéné carané, Jo. Jo, kéné carané. Carané kéné. Yén ia gepok, nasi bekebal. Yén matané sing mungkin. Sing mungkin. Jani bagian bawah, lé. Apa? Batis, eh? Oh. Cincin batis nih, lé. Ayo, ayo. Cak, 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 cak. Ayo, cak, cak, mana? Nah, ini saya ngesot. Aku sikap mangan, lu. Ayo, cak, cak, cak. Eh, pojok, ya, aduh. Eh, Cak, Cak, Cak. Ayo, Cak. Ayo, Cak. Mana dah, Cak? Tiga. Seger sampai meja ngobrol. Wéh. Wéh. Nyén sujatiné nyi, nyén sujatiné nyi nyawa. Gizi, gizi, gizi. Ternyata culun lu. Ada lu. Nyén nyi sebenarnya jak lu. Ada cang. Cara culun jeneng. Eh, nyai celuluk jak dua. Nyén ada nyi. Keras deh, keras deh. Mai, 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 mai. Lucu. Sing wani di dia nih. Gak, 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 gak. Gak. Usap. Aduh, usap. Pangan aku model. Eh, nyén sujatiné nyi nih. Nah, sampai cerita, nah. Nah, saya dapat cerita. Eh, ini caranya asalnya, ya, asalnya boleh kemblongan, ya, benar nanti boleh. Ah, benar, benar. Nah, angkat. Mau yang bicara. Hah? Pokoknya memberikan pertanyaan sing-sing, nah. Nah, sing-sing, sing-sing. Nah. Eh, celuluk. Apa satwané jani nih? Belas 10 nih. Eh, betul. Cina kawan ini. Ini nak kocak nah. Benar. Ini sana celuluk luo nih. Apa celuluk luo? Nu abal-abal lu cenik nih. Oh gitu. Aw. Nu bocil. Bocil. Cak aja susu. Sebenarnya sujatiné nyai ini. Nah, insap yo. Dulu kolok. Bahasa kodok, kodok. Antara kolok aja pules itu. Wéh, nawang madané. Oke. Celuluk beda Begawati. Begawati kan? Bega yo. Petang. Cang dadi man petakon. Oh. Ada kaping lima, lari dua, kuda nu. Ada semua pertanyaan sih. Ya, cang penting kan cang petakon. Lima. Lima. Ada lima. Pelih, ada pelih sing masuk dulu, eh. Ada anak lima jawaban. Ada gitu. Ada kambing lima. Hah? Lari dua. Hah? Tetap lima. Ada gitu. Lari di tempat, ya. Eh, gedé bolanya. Ajar gedé bisa, ajar nyatu sih. Eh, bangun, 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 bangun. Kita lemah bumi ini. Kita lemah bumi. Mau lapor aja kéné. Ajar kedua. Ajar kedua, kelas lapor, lapor. Eh, jadi kéné nah. Pang sing cang matiang utusan. Utusan. Nah, nah. Ya, jangan malu nanti. Malu nanti. Jadi, pang sing cang matiang utusan, kemu, kemu. Mulai, mulai, mulai. Orang yang bos kayak ini, Du. Eh, kéné. Nah. Nah. Misi mantra nih. Ceritané misi sing kéto, ceritané misi sing kéto. Eh, tinggal lempeng, lempeng. Mencelap, mencelap, oh. Saksana. Dadah, dadah, dadah. Mara orang boleh kalah. Eh, sing sehat di Batur. Hah? Banyak cara di Batur. Iya. Celuluk setrum mi. Jadi kéné nah. Iya. Oh. Ya boleh yuk. Sing man mau gerubuk kumi itu. Man mau gerubuk kumi. Jadi raga jak telu sekal sing ngidang mang solusi aduh apa adanya tuh. Benarnya jadi kéngkén patut nih. Oh. Tangkil ke cara kebatian. Benar. Tangkil jadi. Mapan kau tawang ada utusan dari Waduk Jayapura. Ah, benar. Pang sing jalan ke tengah kumi dini ke dini aja. Jangan banyak, jangan meklung, jangan banyak. Lagi ada sekarang. Ya, ya. mauyah-uyah né. Né lu, mapitah dini ké dini nyak ngoyong lagi ni. Nah, cerita, oh, cerita. Kan ada lu. Oh, mau minta ngobrol di kampus di mana? Minta. Inggih, inggih, Gusti Patih, durus, durus medal Ratu. Duaning jagat Kediri sampun becik niki Ratu. Durus, durus medal Palungguh Cokor I Déwa. Inggih, sira rakyat patih natan. Riwa sumerangsuk raja busana. Oh, jago. Awan teja bayu akasa. Surya candra lintang terang. Raka. Inggih, titiang, titiang, Ratu. Titiang, Ratu. Awas, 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 sira di sapinggir, awas, sira rakyat. Titiang sampun sayaga sareng tiga. Iya. Rakaning ulun pangandika maken. Tiang, tiang, tiang Ratu. Oh, deleng, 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 sira tuan tu kaya maken. Nah, iwasin, iwasin, tolih, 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 sepedang kalau. Inggih, inggih, Ratu, tiang sayaga. Oh, gelung kok lopengan. Apa titih sarwa kencana? Iwasin gegelungan dani, ngahak lopengan. Apa titih sarwa kencana, artinya mau cepet lenyap. Cek mewah, mewah. Iya. Wah, kedaning, kedaning ulun kaya mangkin. Weh, ring dija lerehan titiang sane mangkin. Paling jatuh patut luwih tadi siapa tuan? Wih, paling agung sekadi Sang Hyang Catur. Apa pelemahan Palungguh Cokor ini? Hei. Wah, saiwati. Hei. Ya. Paling segara luwih tadi siapa? Ring segara tu. Ya. Ring pasih, adi ring tengah segara tu. Ya. Sane nyilem nampi sane ngapung. Ya. Engken maksud ini? Nah, liu tu. Oh, ini tengah pasih, Pak, nih. Ya. Dewaning segara. Dewaning segara. Sang Hyang Baruna malam kau isi. Ibu. Oh, pinawa. Hah? Ya. Ayo, tak kita tunani varian dari sabu. Yang sampun saya. Eh, kapan ini yang sudah saya? Kok ngiring Palungguh Cokor yang? Ya. Bangun, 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 bangun. Masalah. Yen kadi asapunika titiang saya. Wibawa Gusti Patih. Karang kepatihan. Sapukan icing-icing. Ya, dibuka, ya. Ayo, gitu, gitu. Titiang, aduh, sing dadi cicok. Tegak, tegak, tegak. Pakai hujan. Lewat. Ya. Mangkin éling dané Gusti Patih, tapi sané éling sané tapi ana biuta marekanan jagat Kediri Raja. Sayuwakti. Ada. Wong bumi Kediri Raja. Cara jadi ngrubut. Apa mawinan wong? Apa né ngranang bumi wong sampi sané mawinan, aduh. Sing ada, Lin. Éngkén-éngkén sira walung ada. Apan doké nguli. Sira diarap mabalik gunung mereka. Papan wong bumi Kediri Raja sing ada ya. Kuliah panglamar, ada mau pulang bali. Kuliah. Tuan ada anak wong bumi. Apan sira ibu diarap mabalik gunung. Mengelarakan Dharma Wedi. Ané ngrana mungyan panglamar itu, nah, mapan I Ratna Bali, ya pelaran ajuné, kematian nak sing ngabli, bisa ngeliat, bisa ngeliat, ini nak kedua. Oh, mawinan kena menyegah. Sayuwakti, yén sing ngeliat keseguh, bisa ngeliat, sing mungkin ngeliat panglamar. Ana patih mati kasor ring payugan. Oh, sayuwakti. Patih paling saji kasor. Wéh, sampun, sampun, ané tarik rawuh ratu sampun padem. Né mangkin punapi? Né mangkin sampun awalé. Bener, jengah. Aduh, sayu. Dan Bangga Setra. Sayu. Dan Palungguh Gusti mandan malih asiki mangkin. Hah? Iya. Wah, kan udah lampahi kula tumucuk lawan sira sang marata. Ya. Lalu dah. Né jani pang sing énggal kasép sing kéto. Atak kira gitu. Kang tepung, tepung, tepung. Masih ya, kajakan ira. Wénten lepak kiwa tengen sira, wong. Batara Maguda tan bener setapak, kalau sira iwan dia. Yén ku adané belané apa adané negara. Bener. Tuh jak lima pegat. Lima tengawan, tengewon pegat, yén tu idang besiat, kan tetep besiat. Oh, ya, apa dah wong iki? Nggih, nggih, nggih. Penyetan baos aku bijak sih. Nang Dék Cedil, suksma nang Dék. Wis saja sakti kalintang sakti. Wah, bisa ngakuan, pasti terus lalu balik ke Bandung. Oh, kanjangan hilangan. Dasar sampun prapta ring ajak-ajak sira wanuna tekan. Né suku madan sing masuk kan pejalan umum kan itu. Wéh, orang tua kok. Hah? Iya. Wah, iku asik. Ana taru Kebo Agung mereka takut. Ana ning gedé. Nyan kayu, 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 upah, taruh, taruh, oh, oh, oh. Oh, begitu. Ampun, sira wanuna tuh. Saja né mula umahné Walu Nato sing itu. Yén nak mula bisa meliak, ciri. Ciri. Pati kayu pati betul. Ada limpo jejerot pun lantung, pun lantung. Tolih, tolih. Dong, ada si bangsing kan, ada kelenteng. Kenapa? Jejerot tuh. Ada basang-basang ati di pokok yang bergantung. Gitu. Ya. Dewi anak. Marang manusia. Nah, keren tuh. Saya waktu jegég saja nih kok. Baju barak nih kok. Bener. Selamat aja. Wah, ini kurang lebih. Apa katanya? Oke. Lanjut, deh. Ayo. Tapi bener, tapi bener. Ayo, sira alun-alun, waduh, sira yang benar. Nah. Né mara adané malih sol. Pulau Pokah adané. Ada bisa nggak? Bani mawada-wada Hyang Betari Durga. Wih. Walu naga begitu. Eh, Nyai Walu Naga Dirah. Wah, sira Taskara Baguna datang ngancakan itu. Né jani Gusti Patih Taskara Baguna teka mai mula kematian jiwa Brahmana ini. Apa nanggung dosa kurang pati kayu mati? Apa né ngranang bani, Gusti Patih bani kematian jiwa ini? Apan mula gedé san dosa ini? Sira Taskara Baguna weruh lawan sira kawisésané. Apa ni? Dané suba nawang makejang ilmu pangliakan ini. Itu maweh panugrahan ring Ida Sang Hyang Birawi. Man panugrahan ring Sang Hyang Birawi. Sida mamada-mada Hyang Betari. To maweh Nyai bani mamada-mada Hyang Betari. Walu Nata. Eh, Nyai Walu Nata. Mangkin tandang larang kayu. Nah, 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 jadi tempat iwan ini. Ya. Wah, gelem, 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 pusaka Kediri Raja. Oh, tolih jani pusaka Kediri Raja, eh. Aksara mangomah. Aksara sané mangomah. Mudah begitu ngelaraken darma. Oh, jani madya anak punya ikhlas, eh. Walu, walu. Alon-alon Gusti Patih, alon-alon. Tegak, tegak. Aduh. Iya. Saja aing ngéngél, ya. Saja. Waduh, waduh. Eh, waduh, waduh. Wih, pelajaran kau sesat. Saja, saja sakti anaknya pokoknya, eh. Mangkin petangan datang, tahan urung. Ada dia. Jani, jani, aduh, aduh. Ya, nunggu kerasa dia. Hah? Apa? No, no, anu, kéné. Bandung Sawiji. Roh. Putri limolas. Wantiana daksa ananing kurun teprasad. Wantian sira walunata. Wantiana tan ngudi kanan idep ya. Walunata. Kereng live di TikTok. Ya. Kereng live di TikTok. Ya. Baskara Maguna. Waduh, Baskara. Hah? Bukan anak-anak, dengan anak-anak ini. Ayo, nak. Boleh nak ke samping kan? 2.30 kan cuma.